Matthew chapter 8, verse 23 following. Etu pura puri kena saise koile, ekdam bhal kissa ekta ase, ami khan huni thaki laga. Ketia Jesus aro tai laga disciple khan samandar te pani opor te nao para jai thaki asile. Etu samay te hawa pani bishi marise, vung, vung na na. Moikhan jodi olop hawa pani ahile ami khan bhoi lagi jai toh. Hoile bi takhan toh kole nodi major te ase. Polabole jaga nai. Tate murise kole tate muri khatam ase. Dead body bi napabo. Ha? Enika laga jaga te takhan laga jiban toh kole etia ki kuribo, enika laga situation hoi jaise de. Moi etu laga deep iman najabo hoile bi, etu ki nimite takhan ke temptation dise, etu laga moi aru kobole mon jai ase. Takhan etia toh ami khan toh yate muribo naki, takhan laga disciple laga mon te bi etu ahise hola. Enika kurina takhan laga jiban toh etia thik iman dangor ocean nishina na, tate etu laga beach te bohi kena ase toh, etu kot phale jabo, ki hobo najana laga situation te takhan laga life toh enika hoi jaise de. Enika hoi jaise de, etia toh takhan toh Jisu ke matibole shuru hoi jaise. Jisu bi takhan logote ase. Toh, aji moi etu kobole mon ja toh, takhan tate para jabole laga toh Saitan para Isor laga plan ki kuribole ase, etu Saitan para jani jaise. Etu karne tate para takhan etu sob par kuri kena, etu khan sob toh success hoi kena, jiti kena, hawa tufan bi rokai dise. Santi laga cemetery te thaka laga etu manu ke healing dia toh ami khan dikhibo pari ase. Etu karne aji moi yate kobole mon thaka toh, ketia apuni moi laga bhal kam toh apuni moi kuribole ready kuribo, nohole apuni moi fasting lobole apuni moi kosis kuribo, nohole apuni moi Isor osor te jabole kosis kuribo, apuni moi pratna kuribole apuni moi kosis kura time te Saitan para etu first apuni moi ke rokabole try kuribo de. Etu time te kun manu mon chutu hoina rukhi jai, etu manu para nachitibo. Hoile bi ketia moikhan etia Bible te saise koile, Jesus aro tai la disciple khan bi koile toh takhan ke bishi dukh dise toh. Ki jane, takhan wapas jabole mon bi olabole bi paribo pare. Manu khan moikhan hoile toh, "Ai, ami tate revival dibole jai ase, nohole ami manu ekta la ghor te pratna jai ase, hoile bi aji moi yate accident log pai ase, nohole olop slip hoina giri ase, nohole ami laga bacha bimar ase," na, enika laga situation face kurile ami khan toh hoile return jabo pare toh. Hoile bi yate Jesus para dikhai dia toh, apuni moi ke rasta te Saitan para rokhabole try kuribo, hoile bi narukhibi. Kile Saitan para janise toh, tate par hoi kena cemetery te thaka manu khan ke etu Saitan para dhuri na thaka etu bhal hobole ase koi kena Saitan para jani jaise toh. Etu para tate punchai dibole mon nai toh, Saitan para. Hoile bi takhan toh kole, Isor laga thakor para takhan toh etu success hoi kena temptation jiti kena jai asile, tate etia toh kole, Saitan para dhuri kena bishi sal dukh pai na thaka laga, etu rasta te kun bi berabo napare koise. Example, yate Naharbari te rasta ekta ase, yate pakla khan thakile ami khan bhoi khabo toh berabo naparibo. Hoine nohoi? Kile? Pakla ke toh bhoi khai toh. Moi bacha time te, school te ja time te, mon te pakla khan thakile, hosa yate mon te takhan thakile janibo. Pakla khan thake, aru ekta toh kole half pant bi nalagai, tai mangso bi kacha kacha khai, manu dikhile tai pathor mare, ami khan toh bhoi kore, mota hoile bi pakla khan dikhile mon chutu hoi de. Aru maiki khan toh kole kut kobo. Tai dur te sai na suku pani gira suru maiki khan toh. Jabole na? Upai nai, school te toh jabo lage. Rasta kinar enika na tai ki polabo maiki khan toh. Mota khan toh, mota ase olop, maiki khan osor te polabole mon nai toh, bhoi khaile bi. Sai kena par howa bi speed jabo. Kile etu pagla toh kole tai manu ke pathor bi mare toh. Aru mangso bi kacha kacha khai na na. Enika laga bishi bhoi khai toh pagla khan ke. To etu nishina hi utu rasta te manu toh nabirai koise de. Bhoi kha para na. Kile tate biya atma para dhuri na thaka. To cemetery te bohi kena thaka toh kole mura atma para bi dhuri na thakibo toh. Chor manu mura bi thakibo pare. Biya manu, manu ke morai dia manu mura bi hobo pare. Nohole alag alag Saitan para dhuri thaka manu muri na bi thakibo toh. Etu khan la atma toh kole tai ke bandise koa ase takhan ke. Mane etu tate cemetery te bohi na thaka manu berabo napare. Tate Bible te koa toh duijon dikhai ase. Duijon ke, to ketia Jisu toh ahi jaisile, hallelujah, takhan, etia taijon toh kole, Jisu logote kneel down kura shuru hoi jaise. Kile, Saitan bishi chalak ase koa, na? Hey, Isor, ki kuri dibole mon ase? Eku nakuribi na, etu koi ase toh, sabi na. Na, Saitan bishi chalak ase de. Apuni moi la ghor te Saitan toh bishi chalak para de. Apuni moi fasting naloi dibo karne, aya, apuna la bacha bimar, olop nak te, olop bimar howa nishina, kan olop bimar howa nishina, suku olop bukha, suku tu bukha nohoi, olop bukha howa nishina. Enika na, enika time te apuni moi toh kole, "Jitu fasting najabo. Hai, moi la fasting toh cancel, aha moina he kuribo. Aha moina bi lobo naparibo, sal bi lobo naparibo."